His Excellency Sir Dawda Kairaba Jawara, after receiving the constitutional instrument for the country's independence in 1965, said this. Assalamu alaikum, m baadiŋolu. M be ali kontoŋ na, atolu moolu minnu ye a loŋ ko atolu le be n jiibee kaŋ show kuuta ɲaa wo ɲaama. Waati wo waati doroŋ, niŋ ali ye m maakaŋo moyi doroŋ, ali si finti naŋ, ali ye n jiibee, ali ye n lamoyi kumakaŋolu minnu be m bulu. Bii programoo ɲiŋ a be sutiyaa la baake, waatoo ɲiŋ te jamfa la, kumakaŋ sutuŋ doroŋ, n lafita ka wo le fo. Aniŋ kumakaŋ sutuŋo meŋ be m bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko n lafita n niŋ m baadiŋmaalu le ye a talaa ɲoo teema, wo le mu m baadiŋmaa jumaa ti, wo le mu APRC. Ko the new darlings, APRC are the new darlings of who? Niŋ i ye a je n na ɲiŋ fo, daliiloolu be m bulu. M baadiŋ Gambiyankoolu, ali bee ɲaa ye a je NPP TV. NPP TV, i la bantabaa kacaa. I la bantabaa kacaa ɲiŋ, i ye a ke miŋ ne ti, i ye a ke all about UDP. But m baadiŋ Gambiyankoolu doroŋ, n lafita ka meŋ fo ali ye doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, tooɲaa be finti kaŋ domoŋ domoŋ. Aniŋ niŋ i ye a je n ka a fo ali ye tooɲaa be finti kaŋ domoŋ domoŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, patiyo meŋ ye a loŋ ko, miirali te i bulu, i la miiroo bee mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be patii kaariŋ tiɲaa la, m be patii kaariŋ be wo tiɲaa la ɲaadii le, m be patii kaariŋ be wo la ɲaatonkoolu tiɲaa la ɲaadii le. Bari n ko Gambiyankoolu, ali si ali hakkili tu baake, bayiriŋ i be ali neenee kaŋ, anduŋ m be temboo meŋ kono, m be neeneeroo tumoo le kono. Niŋ i ye a je n ko m be neeneeroo tumoo kono, m baadiŋolu, niŋ ali ye a jiibee saayiŋ saayiŋ teŋ, i ye i miira, niŋ i ye a je n na Sir Dawda Kairaba Jawara la musikoo play, puru ka ali hakkiloo murundi Sir Dawda Kairaba Jawara kaŋ. Niŋ i ye a je n ko puru ka ali hakkiloo murundi Sir Dawda Kairaba Jawara kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Sir Dawda Kairaba Jawara bii moolu buka wo fo. Niŋ i be moolu ɲiniŋ na doroŋ, i buka Sir Dawda Kairaba Jawara fo. Bari n ko Sir Dawda Kairaba Jawara, PPP, a ye mararoo ke jaŋ sanji 13 le. Sanji 13, Sir Dawda Kairaba Jawara a ye mararoo ke jaŋ wo le la. Bari bii, m be temboo meŋ kono bii, niŋ moo be moolu ɲiniŋ na, a maarii buka i miira ko, m batu na PPP nkoolu taa n neenee, m batu na PPP nkoolu ke n na darling ti. Haa, m batu na PPP nkoolu taa n na wolu ke n na darling ti, hani. Bari bii, moolu ko i be jumaa le ke la i la darling ti, wo le mu APRC ti. APRC. Ok, saayiŋ ko, APRC, muŋ ne ye a tinna bii APRC be ke la ali la darling ti? Kunuŋ APRC maŋ ke ali la daaliŋ ti. Saayiŋ ite meŋ ye a loŋ ko ite be APRC, i lamoyi de. Kaatu bii Keebaa fele a diyaamuta. Keebaa fele a diyaamuta, nte maŋ diyaamu. Keebaa jumaa a diyaamuta, wo le mu n faamaa ti, n mamamaa, I mean, n teerimaa, waraŋ nuŋ kuukeeɲoo, a fele a diyaamuta. A la diyaamoo ɲiŋ, niŋ ite mu APRC-nkoo ti, Zaharan, ite mu APRC-nkoo ti. Ite meŋ mu APRC-nkoo ti. Ite meŋ niŋ Yaya Jammeh be ɲiŋ bankoo taa, ali ye a ɲini ɲoo la. Ite meŋ niŋ Yaya Jammeh be ɲiŋ bankoo taa, ali ye katoo ke puru ka a je ko ɲiŋ bankoo ye tu APRC bulu. Bii ali ye Dembo moyi. Ali ye Dembo moyi. Ali ye Dembo moyi. Dembo ko, a ko niŋ a taata mutaroo fo be ke la, Yaya ka a fo a ye le ko Dembo, ite mu m bariŋ ne ti, nte ite muta la. Ali i lamoyi. Gambiyankoolu, ali i lamoyi. N na mutaroolu bee keta jaŋ, ali maŋ a moyi ko i ye Dembo le muta jana. Bari Dembo fele bii a ye a seneyandi. Dembo ko ate, Yaya ye a fo a ye le ko, niŋ i ye a je m buka ite muta, niŋ i ye a je n ka mutaroolu bee ke, ite Dembo m buka ite muta, Dembo ite mu m bariŋ ne ti. Ali i lamoyi de, Dembo ite mu nte bariŋ ne ti, wo le ye a tinna bii, niŋ ite niŋ moolu mennu ye a loŋ ko i niŋ i be dendiŋ. Waati wo waati niŋ maakaŋo keta, Dembo i maabo. Kaatu Dembo m buka lafi m buloo ye mee ite la, Dembo. Kaatu Dembo ite mu m bariŋ ne ti. Ali i lamoyi de, Gambiyankoolu. Gambiyankoolu, koleyaa be keeriŋ. Dembo teerimaaɲoolu i be i muta la. Dembo teerimaaɲoolu i be i muta la, Dembo kuukeeɲoolu i be i muta la, i be i soroŋ na. Bari yaaraŋ faŋ, Dembo niŋ wo ye meŋ fo Yaya ye doroŋ, Yaya ka wo le ke. Woto yaaraŋ faŋ Dembo le ka a fo Yaya ye ko n teerimaaɲoolu muta. Yaaraŋ faŋ Dembo mu nuŋ suluu saajii maa le ti UDP kono. Bari nte maŋ a fo, Dembo le ye a fo. Saayiŋ bii wo Dembo ɲiŋ, wo le ka naa loo a ka APRC, wo lem kuu kiliŋ ne mu. I la Dembo, i be ke la suluu saajii maa le ti nuŋ. I mu nuŋ suluu saajii maa le ti nuŋ UDP kono. Waraŋ duŋ ite Dembo, ite mu nuŋ Yaya Jammeh la agentoo le ti. Dembo le ye a fo. Dembo, i be ke la ɲiŋ kuu kiliŋo le ti. I mu Yaya Jammeh la agentoo le ti, waraŋ duŋ ite mu nuŋ suluu saajii maa le ti UDP kono. Ite mu suluu saajii maa le ti UDP kono, Dembo. Bari bii m maŋ taa wo fo la de. M maŋ taa wo fo la. Bari n ko ali ye ko, lamoyi daa, ali lamoyi de. Niŋ Dembo ko a be diyaamu la doroŋ a ka sakiŋ. Moolu, dindiŋolu be Dembo bala, i ka Dembo sukusuku Ba Useyinu kaŋ. Dembo! Hey, Dembo! Bari a ye a hakkili tu la fanaŋ de. Gambiyankoolu, tooɲaa nanata maaboo la abadan. Dembo ye diyaamoo ke ɲaa wo ɲaama, dindiŋolu le be Dembo bala, i ka a fo Dembo ye ko diyaamu. I ka a fo Dembo ye ko a too fo. Bari Dembo faŋo maŋ haaɲi ka jatoo too fo. Allahu akbaru. Alhaji Useyinu Daabo. N ko ali ye ko i be a fo la le ko m maŋ lafi a la. Bari ko Useyinu maŋ ke kendoo ti, wallahi, moo wo moo ka wo fo doroŋ, a loŋ ko konnenteyaa le be ite maarii to. Useyinu Daabo. Bari Gambiyankoolu lafita doroŋ logic, n na lamoyi wo la. Logic. Ba Dembo ye diyaamoolu fo, Ba Dembo ye kumakaŋ jamaa le fo, m baadiŋ Gambiyankoolu. Bari Ba Dembo ye kumakaŋolu mennu bee fo, ali i lamoyi kuu doroŋ aniŋ hakkiloo la. Ba Dembo ko, a ko n ye a bali palaasoo la, a ko jumaa le ye a bali palaasoo la, a ko Useyinu Daabo le ye a bali palaasoo la. Nte be a fo la le de. Ba Dembo ko Useyinu le ye ate bali palaasoo la, Useyinu. A ko lawyer Useyinu Daabo le ye ate bali palaasoo la. Bari n ko, Useyinu be Dembo bali la palaasoo la ɲaadii le? Bari yaaraŋ faŋo Dembo maŋ jamfaa faŋo loŋ. Dembo, ite ko ite niŋ Adama Barrow le ye bankoo ɲini ɲoo la. Dembo, i ko ite le ye Adama taa, i ye a select, i ye a tomboŋ UDP la ɲaatonkayaa la. Dembo, wo Adama ye i bali palaasoo la, wo Adama niŋ Useyinu koyita, a ko i ye ko Useyinu le ye a tinna ite maŋ palaasoo soto. Dembo, ite keebaa baa, ite laata wo la, Dembo. Dembo, ite laata wo la, ite keebaa baa, ite laata wo la. Dindiŋolu ka a fo i ye ko, i ka keebaa baa taa, i ka i ɲaa kuu. I ka a fo i ye niŋ i ye a je m maŋ palaasoo dii i la, Useyinu le ye a tinna m maŋ palaasoo dii i la. Dembo, bari n ko, Dembo, ite le niŋ Adama ye bankoo yaayi ɲoo la. Dembo, ite le mu nuŋ Adama bali kewo ti. Dembo, ite le mu nuŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko ite le ye Adama waafi Gambiyankoolu ye, according to you. Saayiŋ Dembo, meŋ ye a tinna Adama maŋ palaasoo dii ite la, Adama ka a fo ite ye ko, niŋ i ye a je m maŋ palaasoo dii i la, Useyinu Daabo le ye a tinna m maŋ palaasoo dii i la. Logic. Bari saayiŋ Adama ye semboo soto ka Useyinu bayi, bari Adama maŋ semboo soto ka Dembo ke minisita ti. Ali a jiibee de, logic. Adama maŋ semboo soto. Adama ye semboo soto ka Ousainou taa. Adama ye semboo soto ka Ousainou bayi. Bari saayiŋ miŋ ye a tinna Adama, niŋ a tara Adama ko ate lafita ite ke la minister le ti, whatever minister, lafita i ke la wo le ti. Saayiŋ miŋ ye a tinna kabiriŋ Adama ye, kaatu Dembo Adama ye a loŋ ne ko ite be a fee le. Miŋ ye a tinna kabiriŋ Adama ye UDP-nkoolu bayi mansakundaa kono, a maŋ ite Dembo taa a ye i ke minister ti. Miŋ ye a tinna a maŋ i ke minister ti? Haa, Ousainou le ye a tinna a maŋ i ke minister ti, Ousainou. Haa, Ousainou le ye a tinna a maŋ i ke minister ti. Bari saayiŋ Ousainou bota mansakundaa kono le. Fo m be bii meŋ kono, Dembo, i maŋ ke minister ti. Logic. Logic. Bari hani de, Dembo, i lafita ka i niŋ Ousainou kuyandi. Dembo, i lafita puru i ye feŋ soto i be meŋ fo la Ousainou ma. Kaatu Dembo, kunuŋ ite niŋ Ousainou le ye a ke, wo le ye a tinna ite keebaa baa, dindiŋolu be i nene la, fo i ka a fo i ye ko a too fo. I ka a fo i ye ko a too fo, i ko i ye jumaa too fo, i ko i ye Ousainou Darboe too fo. Gambiyankoolu, ali i lamoyi de. N ko ali ye ko, ali be kuma jamaa moyi la, ali be kuma jamaa moyi la Ousainou la kuwo to. Kaatu miŋ ne keta, i be feeroolu le siti la puru ka naa ka Ousainou Darboe taa ka a too tiɲaa ali ye. I be feeroolu le siti la puru ka Ousainou Darboe taa ka a nondi ali ye. Bari n ko ali ye ko Ala maŋ moo meŋ nondi kunuŋ, Ala te wo nondi la noo kotenke. Ali te wo nondi la noo. Kaatu Ala ye Ousainou kanu le. Ala ye a loŋ Ousainou mu jumaa le ti. Dembo, i ko i ye motoo dii ite la. Ousainou ye ite la motoo taa ite bulu. Anduŋ i ye motoo dii ite la. Ousainou maŋ motoo dii ite la, Dembo. Ousainou maŋ motoo dii ite la. Ousainou ye semboo soto ka motoo taa ite bulu. Ali a jiibee logic, Gambiyankoolu, ali i lamoyi. Dembo, i ye motoo sika i ye a dii ite la, anduŋ Dembo, ite le ka motoo dii moolu la. I ye UDP la motoo dii i la, i ye partiyolu bee la motoo dii i la. Bari ite la motoo meŋ, i maŋ motoo dii ite la. Ite la motoo meŋ i ye a loŋ ko i ye wo le sika i ye a dii ite faŋo la. Saayiŋ Ousainou ye wo motoo taa ite bulu, a ye wo motoo taa, a ye a taa ite bulu, a ye a dii dindiŋo la. Ite Dembo, ite maŋ motoo soto. Bakawunkoolu, Dembo ka diyaamu atolu le de. Bakawunkoolu, Dembo be politikoo fo kaŋ atolu le. Wala Dembo ko, a ko Bakaw ambulance. A ko Bakawunkoolu la ambulance. Dembo ko a la motoo, wo le mu nuŋ Bakawunkoolu la ambulance ti. Dembo ko a la motoo, a ko wo le ka Bakawunkoolu samba, aniŋ moo faata. Saayiŋ miŋ Dembo be politikoo la Bakawunkoolu ye. Allahu akbar. Dembo be politikoo la Bakawunkoolu ye, Dembo ka Bakawunkoolu le neenee. Bakawunkoolu. Bari n ko ali ye ko tooɲaa be sabati la, we are going. Inshallah, come 2021. Tooɲaa meŋ Dembo ko a ka a maabo. A ko a ka a maabo miŋ na kamma, a ko patiyo lonci waatoo. Patiyo be lonci la waati jumaa le, Gambiyankoolu? Dembo ko a ka Fooɲinkoolu le neenee. Ko ate la joolaa yaata Fooɲinkoolu ti. Ali i lamoyi de. Kaatu Dembo ko ate be a bo jaŋ, a faa bo jaŋ. Ali i lamoyi de, Gambiyankoolu. Muŋ tuma le Dembo keta joolaa ti? Muŋ tuma le Dembo keta joolaa ti? APRC-nkoolu, ali i lamoyi de. Muŋ tuma le Dembo keta joolaa ti? Ali i lamoyi de. Pa Modou Bojang, muŋ na i ye a fo i fanaŋ mu joolaalu ti? Muŋ na Brikama Bojang Kunda, ali bee mu joolaalu le ti yaaraŋ faŋo? Bari yaaraŋ faŋo jambuur, ali bee mu joolaalu le ti yaaraŋ faŋo. Haa, saayiŋ politikoo siita. Dembo keta joolaa ti. Pa Modou Bojang, i fanaŋ mu joolaa le ti. Haa, saayiŋ ɲiŋ ne be keeriŋ saayiŋ. I be ke la joolaa le ti, i be ke la joolaa le ti, i ye joolaalu neenee, i ye joolaalu taku taku, puru i ye naa i ye kartoo fayi NPP ye. Saayiŋ Dembo, Bakawunkoolu, ali la Dembo keta joolaa le ti saayiŋ. Nte maŋ a fo de, Dembo le ye a fo. Dembo ko ate fanaŋ mu joolaa le ti. Ali i lamoyi, Gambiyankoolu. Ali la Dembo by force, ali la Dembo maa teyi. A ko ate mu joolaa le ti. A ka jumaa le neenee, a ko a ka APRC-nkoolu le neenee. A ko ate ka APRC-nkoolu le neenee. Allahu akbar, Gambia. I ka jumaa le neenee, Ba Dembo? I ka jumaa le neenee, Ba Dembo, a fo n ye baŋ. I ka jumaa le neenee, a fo n ye baŋ. I maŋ tara ka, kaatu APRC diŋ wo diŋ, meŋ ye a loŋ ko wo mu APRC-nkoo le ti, wo ye a loŋ ne ko Ousainou Darboe ye keloo ke, a lafita ka bankoo le taa. Ousainou Darboe niŋ sii kiliŋ maŋ kele, kaatu Ousainou Darboe ye siyolu bee ke ko baa kiliŋ faa kiliŋolu ti. Gambia diŋo bee ye wo loŋ ne. Gambia diŋo bee ye a loŋ ne ko Ousainou Darboe maŋ sii fataŋ fansoo soto. a la baluwo kono. I be a fo la le ko Ousainou balama moolu doolu ye sii fatanfansoo soto. Bari i te i buloo cori la Ousainou le ka a fo ko Ousainou mu sii fatanfansi moolu ti. Ousainou Darboe maŋ ke sii fatanfansi moo ti. Bari Gambiyankoolu, ali a jiibee de. President Barrow la advisor, President Barrow la political advisor. President Barrow la political advisor. Sorry, a la religious advisor. A ko a taata Joolaalu yaa, a ko i ye ko, jumaa la Joolaa yaata ka tambi nte ti? Nte faa bo jaŋ, n baa bo jaŋ. Puru APRC koolu kamma, kaatu saayiŋ kate fo APRC muŋ tuma le atolu keta Adama Barrow la daaliŋ ti? Muŋ tuma le wo ti? Bari APRC koolu a fele a ye ali neŋ. Bari Fooɲinkoolu, Dembo fele a ye ali neŋ. A ko Yaya ye ali dalindi meŋ na, i ka maanoo meŋ dii ali la. Muŋ ne ye a fo Gambiyankoolu ka meŋ fo, ɲiŋ ne be keeriŋ. Ko konko, Yaya le ka Fooɲi bee balundi. Wo le be keeriŋ. Ali i lamoyi de. Nte maŋ a fo, Dembo le ye a fo. Ko Yaya le ka Fooɲi bee balundi. Wo le ye a tinna Adama ko Yaya ye Fooɲi dalindi meŋ na, wo to ate fanaŋ be Fooɲi, a be wo continue la Fooɲi le. Ali i lamoyi Gambiyankoolu. Ali i lamoyi de. Ali i lamoyi de. Because muŋ ne keta ko Yaya, wo le ka Fooɲi balundi. Dembo ko Yaya ye Fooɲi dalindi meŋ na, Adama fanaŋ be wo kiliŋo le taa la, a ye a ke Fooɲinkoolu ye. Ali i lamoyi. Nte maŋ a fo, Dembo le ye a fo. Dembo le ye a fo. Dembo ko Yaya ka a fo a ye le ko ite mu m bariŋ ne ti, m bariŋ n te ite muta la kaatu m bariŋ ne ite le, kaatu ntolu la Joolaa kundaa, n na bariŋolu le buuɲaa ka tambi n faaɲolu ti. A ko Yaya ye wo le fo a ye. Dembo le ye a fo, nte maŋ a fo. Bari Gambiyankoolu, ali i lamoyi Dembo la baake de. Ali i lamoyi Dembo la, Dembo ye muŋ kumakaŋ ne fo. Dembo ko NPP patiyo. Dembo ko NPP patiyo. A ko Adama Barrow maŋ NPP patiyo loo. Ali i lamoyi de Gambiyankoolu. Wo le ye a tinna n ka a fo ali ye ali hakkili tu. Ite meŋ ye a loŋ ko i be tikaa le NPP nooma, n ka a fo i ye hakkili tu. Niŋ i ye a je n ka a fo i ye hakkili tu, kuwolu taaɲaa, n ka a fo i ye hakkili tu. Jee NPP patiyo meŋ ye a loŋ ko i ye a register IEC. Kabiriŋ registration o ka finti, jumaa le too be i la kayitoo bala? Yoo, i ko the president of the Gambia, i ko Mister Adama Barrow. The president of the Gambia, wo le mu NPP la secretary general ti. The party leader and the secretary general. Yeah. The party leader and the secretary general, wo le be NPP bala. Ite ko Adama Barrow maŋ NPP loo. I ko Congress, ali be Adama ke la NPP la ɲaatonkoo ti wo le to. I ko Gambia diŋolu, Gambiyankoolu. Ali ko Gambiyankoolu, ali ko Gambia diŋolu. Wolu le ye NPP taa, ye a taa, ye a loo. Bari wo Gambia diŋolu, ntolu maŋ wolu too je kayitoo bala. Na Adama Barrow le too je NPP la kayitoo bala. Dembo ko Adama maŋ NPP loo. Gambia diŋolu le ye a loo, i taata Adama ke, ka a ye ko m be i ke la ɲaatonkoo ti. N ko ali ye ko tooɲaa be kiliŋ kiliŋ finti la le. N ko ali ye ko Ousainou Darboe meŋ ali ka a kelendi, Ala le be keloo ke la Ousainou ye. Ousainou ye bankoo ɲini le, Ousainou ye bankoo ɲini jaŋ meŋ kamma wo le ɲiŋ ti ko ka Gambia bondi. Ousainou ye bankoo ɲini wo le kamma. Bari kaatu bii muŋ ne keta, Adama Barrow wo le niŋ Ousainou Darboe kuyaata, ite be Ousainou Darboe, ite be Adama Barrow nooma, wo le ye a tinna ite be kumoolu taa la, i be i fayi la Adama, i be i fayi la Ousainou kaŋ. Bari Dembo faŋo maŋ tara pareeriŋ puru ka kumoolu fayi Ousainou kaŋ. Bari dindiŋolu le ka a fo Dembo ye ko, Dembo a too fo. Dembo le nuŋ a si a la diyaamoo ke, a ye a baŋ, a te Ousainou Darboe too fo la. Kaatu Dembo ye a loŋ ne jumaa le mu Ousainou Darboe ti. Dembo ye a loŋ ne jumaa le mu Ousainou Darboe ti. Dembo ye a loŋ ne jumaa le Ousainou Darboe ti. Bari dindiŋolu le ka a fo a ye ko a too fo. I ka a fo a ye a too fo. Bari Dembo, Ousainou te i jaabi la, moolu le be naa naŋ ka naa ite jaabi, Dembo. Bari saayiŋ APRC nkoolu, n ka diyaamu atolu le ye saayiŋ. Ite meŋ ye a loŋ ko ite mu APRC le ti saayiŋ. Bii le i be ali neenee la de. Anduŋ n ŋa a fo ali ye le ko, i be ali neenee kaŋ mine la ali la karte kesoo. I be kumoo bee le fo la ali ye de, APRC nkoolu. I be kumoo bee le fo la ali ye, APRC nkoolu. Because muŋ ne keta, i lafita ali la kartewo le la, i maŋ tara lafiriŋ atolu faŋolu la. I lafita ali la kartewo le la, i maŋ tara lafiriŋ atolu faŋolu la. Bari n ko, fo APRC faŋo ɲanta Fooɲi dammaa le baŋ, andi APRC mu Gambia bee le ti. Niŋ a tara nuŋ Fooɲi dammaa le ka kartewo fayi Yaya Jammeh, Yaya Jammeh te ɲiŋ bankoo mara la sanji 22. But why only they are always talking about Fooɲi? They are always talking about Fooɲi. So APRC nkoolu, ali si ali hakiltu. I be naa ali kaŋ ne, i be kumoolu fo la ali ye, i be kumoo siifaa bee le fo i ye. I be kumoo siifaa bee le fo la atolu APRC nkoolu ye, kaatu i lafita ali la karte kesoo le la. N ko ali ye ko diyaamoo waatoo maŋ sii. Diyaamoo waatoo ka naa le, anduŋ niŋ diyaamoo waatoo naata, kumakaŋo be fo la le a ye seneyaa, diyaamulaalu mennu maŋ tara diyaamu kaŋ, wolu fanaŋ bee be diyaamu la le. But APRC nkoolu, ali si ali hakiltu. APRC nkoolu, ali si ali hakiltu. N ŋa a loŋ ne ko i be feeroolu bee kata kaŋ ne, i be katoolu bee keta kaŋ ne, puru ka a je ko i be ali soto la ɲaameŋ puru ali ye kartewo fayi i ye. Bari n ko ali ye ko Ousainou Darboe buka moo jaabi de. Ousainou Darboe buka jaabiroo ke. Ousainou Darboe be a la dookuwo le la. Ousainou Darboe a la hakiloo bee be a la buntoo le kaŋ. Ousainou Darboe la hakiloo bee be COVID-19 ne kaŋ. A be Gambia diŋolu maakoyi la ɲaameŋ. Bari n ko, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i la patiyo, niŋ ite siita platformoo to, ite buka feŋ fo fo political party kiliŋ. I ye diyaamoo bee ke caw, i maŋ political party la kumoo maa ɲiŋ dulaa to. Political party kiliŋ, political party doolu bee mu la daaliŋ ne ti. N ko ali ye ko niŋ i ko democracy is UDP. I bee be silandiŋ. I bee be silandiŋ UDP to le, United Democratic Party. Saayiŋ Gambiyankoolu, ali ka muŋ ne batu, ali maŋ naa ali join UDP kaŋ? I ka a miira bii UDP le mu mansakundaa ti. UDP dammaa maŋ ke mansakundaa ti. UDP maŋ ke mansakundaa ti. Atolu le mu mansakundaa ti. Ali a fo Gambiyankoolu ye, ali ye muŋ plan ne soto puru Gambiya diŋolu ye? Ali ye muŋ feere le soto puru Gambiya diŋolu ye? Ali ye fata UDP ma. UDP will always talk about you because you are the government. Atolu le mu mansakundaa ti, wo le ye a tinna UDP ka diyaamu about you. Bari niŋ wo nte, UDP te diyaamu la ali la kuwo la. Bari n baŋ Gambiyankoolu, ka meŋ fo ali ye wo le ɲiŋ ti ko, saayiŋ n be temboo meŋ kono wo le ɲiŋ ti ko, aniŋ a tara, n ka ali ye a moyi le, n ko ali ye ko tooɲaa be kiliŋ kiliŋ fiti le la. Adama Barrow doesn't care about the victims. N ko ali ye ko victimsoolu, ali be kumboo la. Adama ye kartewo le buuɲaa ka tambi victimoolu la. Adama ye karte kesoo le buuɲaa ka tambi victimoolu la. Adama be kartewo soto la ɲaameŋ, a ye wo le buuɲaayandi ka tambi feŋo bee la. Aniŋ puru Yaya Jammeh ye naa sii jaŋ, a jarita Adama Barrow yaa la le. Puru Yaya ye naa sii ɲiŋ bankoo kaŋ, a jarita NPP yaa la le, a jarita Adama Barrow yaa la le, a jarita a niŋ a la moolu, puru ka a je ko nanko doroŋ i ye kartewo soto. Bari ali ye Dembo moyi le a ye meŋ fo. Dembo ko, Dembo ko i ye a facilitate le, janniŋ Yaya faamaa, Yaya la meeroo ka baŋ, puru ka Yaya la meeroo samba naŋ a ye naa sii jaŋ. A ko Adama ko, a be feŋo bee sika la, a be a dii la Yaya la, Yaya la meeroo la, naata a la meeroo la, naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a loŋ, n ka meŋ fo ali ye kunuŋ, wo le be finti kaŋ. Tooɲaa, meeroo maŋ feŋ ke moo la. Bari Gambiyankoolu, ali i lamoyi. Niŋ a tara APRC nkoolu, Adama si feŋ ke noo atolu ye. APRC nkoolu, Adama ka meŋ bee fo ali ye, a semboo be Adama la. Muŋ ne ye a tinna Adama maŋ Yaya dookoma, Ansumana, a maŋ Ansumana la bakaasoo doolu seendi Ansumana ma? Niŋ a tara Adama, niŋ a tara is truly speaking, i ka meŋ fo ali ye, they will do that. But i be ali neenee la, anything. Niŋ meŋ faata doroŋ i be ali neenee la wo le karoo la. Bari bii, Haja Asombi Bojang be dinkoo le kono. Saayiŋ, i be ɲiiɲaa kumoo fo la Haja Asombi Bojang ma. Gambiyankoolu, ali i lamoyi, this is all about tactic. APRC nkoolu, ali ali hakkili tu. I be ali neenee kaŋ ne, after already, Yaya la bakaasoo bee talaa ɲoo teema, i dammaalu ye Yaya la bakaasoo taa, i ye a bee kunaami. I ye Yaya la bakaasoo bee kunaami. I ye Yaya la bakaasoo bee kunaami. I ye a bee talaa ɲoo teema. Wo tumoo i ka naa i ka a fo ali ye ko APRC nkoolu mu ntolu baadiŋolu le ti. Saayiŋ ite APRC nkoo, i ko i be join na wo moolu le kaŋ. Ite APRC nkoo, i ko i be join na wo moolu le kaŋ. But anyway, tooɲaa be sabati la, inshallah, niŋ tooɲaa fo waatoo siita. Ba Dembo, i ye meŋ ke, i ye a ke kuu. Dindiŋolu ye i ɲori le, dindiŋolu ye i puusi le, dindiŋolu ye semboo je i kaŋ ɲaa wo ɲaama, i ye i faŋ control domandiŋ, alhamdulillahi rabbil alamina. Kaatu dindiŋolu be i puusi kaŋ meŋ bala, i ye wo loŋ ne, i ye a loŋ ne jumaa le mu Ousainou Darboe ti. Allahu akbar. Gambiyankoolu, n lafita ali taa Dembo la diyaamoo lamoyi. Ali be a loŋ na le ko jumaa le mu lawyer Ousainou Darboe ti. Niŋ i maŋ a loŋ, i be a loŋ na le jumaa le mu Ousainou Darboe ti. So APRC nkoolu, patiyo meŋ ye a loŋ ko patiyo le si ali buuɲaa, patiyo meŋ ye a loŋ ko patiyo le si semboo dii noo ali la, patiyo meŋ ye a loŋ ko wo patiyo ye ali kele genuinely, wo le mu UDP ti, United Democratic Party. United Democratic Party maŋ ali kele kaatu jawuyaa kamma. United Democratic Party maŋ ali kele sii fatanfansoo kamma. United Democratic Party i maŋ ali kele ka a fo ko moo kuŋ kiliŋo la kuu kamma. But United Democratic Party niŋ APRC keleta bankoo le la. Bankoo la kuwo, i niŋ i ye wo le kele, anduŋ bankoo la kuwo, aniŋ bii i be looriŋ wo le kaŋ. I maŋ tara ka moo kuŋ kiliŋ faasaa, bari bankoo bee la kuwo, United Democratic Party naata wo le la. So, woto m baadiŋolu, komi n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, n maŋ naa ke mee jaŋ. N na diyaamoo mu meŋ ti, wo le mu The New Darlings. The New Darlings. So, woto m be a fo la ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. NPP, ali ye a kata, ali ye feŋ soto banku diŋolu ye. Banku diŋolu lafita ali ye sii, ali ye a fo i ye ko, ali ye muŋ plan ne soto? Ali be sila jelu le dookuu la? Adama ye promise meŋ dii banku diŋolu la, banku diŋolu lafita ali ye wo le taa, ali ye a verify. Banku diŋolu lafita ali ye wo le koyindi i ma. Adama ye laahidoo meŋ ke banku diŋolu la, Adama ko a be jaamaŋ 65 loo, jaamaŋ 60 meŋ loo la, ali ye a fo banku diŋolu ye, jaamaŋ 60 ɲiŋ ali ye a loo muntoo le. Kaatu Baasoro hee naa ali ye jaamaŋo commencé, hani saayiŋ sanji 2 jaamaŋo maŋ baŋ dookuu la. Gambiyankoolu lafita ka wo le moyi. Ali ye musoolu laahidi gaadinoolu meŋ la, banku diŋolu lafita ali ye a fo i ye ko, ali ye gaadini jelu le dookuu m be temboo meŋ kono. Ali ye musoolu laahidi ɲoo tuuraŋ masiŋo meŋ na, banku diŋolu lafita ali ye a fo i ye ko, ali ye ɲoo tuuraŋ masiŋ jelu le dookuu m be temboo meŋ kono. Banku diŋolu lafita ka wo le moyi. Banku diŋolu lafita ali ye a fo moolu ye ko, ali ye borehole jelu le dookuu m be temboo meŋ kono. Taymoo siita le, electionoo ka naa sii le. Banku diŋolu ka ali ɲininkaa ɲiŋ ne la. Banku diŋolu be konti booroo le ke la. Anduŋ Adama faŋo ye a fo le, a ko moo niŋ moo te konti booroo ke la jaŋ. Bari moolu naata le be konti booroo ke la. Adama la mansakundaa ye muŋ ne dookuu Gambiyankoolu ye? Gambiyankoolu be ali ɲininkaa la wo le la. Niŋ ali be diyaamu la, ali kana a fo n ye ko Lamenkoto Pasamaansi, ali kana wo fo n ye. Lamenkoto Pasamaansi siloo, Yaya Jammeh la projectoo le wo ti. Niŋ ali be diyaamu la, ali kana a fo n ye ko Sukuta Jambaŋ Jail, Sukuta Jambaŋ Jail, wo mu Yaya Jammeh la projectoo le ti. Niŋ ali be diyaamu la moolu ye, ali kana a fo moolu ye ko the conference center, conference center, wo mu Yaya Jammeh la projectoo le ti. Niŋ ali be diyaamu la moolu ye ko, ali kana a fo moolu ye ko Bamba Tanda Bridge-o, Bamba Tanda Bridge-o mu Yaya Jammeh la projectoo le ti. Ali a fo moolu ye Adama ye muntoo le dookuu. Gambiyankoolu lafita ka wo le moyi. Ali a fo n ye Adama ye muntoo le dookuu. Gambiyankoolu lafita ka wo le moyi. Ali kana a fo moolu ye de. Kaatu niŋ ali ko Basse, n ŋa a fo ali ye le ko Basse siloo ɲiŋ wo naata ɲaadii le? Basse bridge-o ɲiŋ wo naata ɲaadii le? So woto wo nte Adama taa ti. Adama niŋ mennu be bankoo ɲini kaŋ, Adama niŋ wolu le denta i ye Basse siloo samba naŋ. Adama niŋ wolu le denta i ye Basse bridge-o samba naŋ. Adama niŋ wolu le be bankoo ɲini kaŋ ɲiŋ tembeŋ. So the credit cannot go to Adama alone. Because Your Excellency Lawyer Ousainou Darboe, wo le taata China bankoo kaŋ, a ye projet ɲiŋ lobby, a ye a samba naŋ. Wo dookuwo wo le be keriŋ Basse saatewo kono. Wo dookuwo wo le be keriŋ Basse la dinkiraa wo dinkiraa meŋ ye a loŋ ko Chinese le be dookuwo la jee. His Excellency Lawyer Ousainou Darboe, wo le ye a projet ɲiŋ taa, a ye a lobby from China, a ye a samba naŋ. Adama le mu president ti, n sonta. Adama niŋ Ousainou Darboe le ye wo projet ɲiŋ taa, i ye a siyaa ɲoo teema. Ali a fo, Adama niŋ Ousainou Darboe, wolu le be place ɲiŋ kaŋ. Bari saayiŋ ali be meŋ fo la mu le, wo le ɲiŋ ti ko, Adama ye bunjaŋo meŋ loo Mankamang Kunda, Adama ye police station meŋ loo Mankamang Kunda, ali a fo n ye, wo le mu development ti Adama ye meŋ ke baŋ? Ali a fo n ye. Amadou Ba ye bunjaŋo meŋ loo Saloum, sanji 20 aniŋ jelu, Amadou Ba be dookuwo la tourism industry. Gambiyankoolu be a fo la ko hoteloo le be Amadou Ba bulu. Amadou Ba maŋ bunjaŋo loo noo Saloum. Amadou Hina be bunjaŋo loo kaŋ Saloum. Amadou Ba maŋ koridaa dookuu noo. Amadou Hina be koridaa loo kaŋ. A be State House ndiŋo loo kaŋ Yundum saatewo kono. Ali wo fo moolu ye baŋ, n lafita ka wo le moyi. Ali wo fo moolu ye. Saayiŋ, ali a fo n ye, Adama ye muŋ project le samba naŋ Gambiyankoolu, ali a fo moolu ye. OIC, OIC. Niŋ i diyaamuta i ka ali ye ko OIC. Gambiyankoolu niŋ ali ye ko, niŋ a je OIC tardeta, because muŋ ne keta, Adama maŋ know how, a maŋ a loŋ a be OIC project ɲiŋ samba la ɲaameŋ. A ye moolu mennu soto a bala, they are all opportunists. I te OIC project ɲiŋ samba noo la. No. Because a niŋ jumaalu le OIC ɲiŋ tabi ɲoo la, a ye wolu bayi mansakundaa le kono. National Development Plan. National Development Plan. Adama niŋ mennu ye a tabi ɲoo la, mennu ye pile foundation o ɲiŋ siŋ, mennu ye block foloo ɲiŋ laa, fo block o ɲiŋ taata fo labaŋo, a be finti kaŋ dinkoo kono, Adama ye wolu le bayi. Ali ye a miira saayiŋ NDP. Muŋ ne ye a tinna ali buka a moyi ka a fo ko NDP saayiŋ? Gambiyankoolu, NDP le National Development Plan ale. But it's not National Development Plan, but Mankamang Kunda Development Plan. Gambia la National Development Plan. Adama ye bankoo bee round. A ko aniŋ ɲinoolu, wolu fanaŋ be niyo soto la jee le. Bari ɲinoolu ye niyo soto muŋ to le, ɲinoolu ye buŋo soto Mankamang Kunda. Instead of National Development Plan, a keta Mankamang Kunda Development Plan. Ali a fo moolu ye, NPP. Mankamang Kunda Development Plan. Saloum Developmental Plan. Anduŋ wo faŋo bee maŋ ke Saloum bee ti. Anduŋ niŋ a ye a Mankamang Kunda, wo Mankamang Kunda faŋo, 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 faŋo. Mankamang Kunda meŋ Adama bota jee, wolu faŋolu le lafita karatawo dii la Adama la. Gambiyankoolu, muŋ ne ye a tinna alitolu ka i miira ko karatawo dii Adama la? Ali a fo. National Development Plan, wo is gone. Wo taata le. Wo te soto la abadan. National Development Plan. No. It's National Puntum, because National Puntum Pantam Party, i ye wo le taa, i be baluu kaŋ wo le la. So Gambiyankoolu saayiŋ, tooɲaa ɲiŋ a be koyi la, inshallah, referendum o fele a ka naa. Ite meŋ ye a loŋ ko i maŋ karatawo soto. Ite meŋ ye a loŋ ko i maŋ karatawo soto, i ye a kata i ye karatawo ɲini. Ite meŋ ye a loŋ ko i maŋ ID card soto, i ye a kata i ye ID card ɲini. Gambiyankoolu. Gambiya diŋo meŋ ye a loŋ ko i lafita Gambiya ye a faŋ soto, i lafita Gambiya soojaroolu ye mara Gambiya la, i lafita Gambiya polisoolu ye mara Gambiya la, kana naa karatawo fayi NPP ye. Niŋ i ye karatawo fayi NPP ye, wo le mu ɲiŋ ti ko i lafita Gambiya ye tara foreign country bulu. Bankoo meŋ ye a loŋ ko i maŋ laa i la soojaroolu la, bankoo meŋ ye a loŋ ko i maŋ laa i la polisoolu la, ali ye a miira wo bankoo ɲiŋ wo tankata le baŋ? So Gambiyankoolu, n na ɲiŋ ne soto n be a fo la ali ye, soo kuuta. Alamaa suutoo kayiroo si ala. Wasalaam.